Air 방금 Kalai, padai. Mau tanya nih. Musuh lagi. Taklah khazagiri ni bagai batasa urung rok busuk dam rok morokong kha. Hambai media no tam kake taklah ni urung tairom phene rate ke kasha difference tongo kisa kaham kake 120 টাকা tongo urung rom phen kake 150 টাকা কেজি tongo haike 80 টাকা tongo 100 টাকা tongo bibhinno rokom ni rate ni tongta taklai Halmarok ke busrok khaljakna pungte gason. Dini miani simi dini sejoratei taksu joratei 25-30 amo hairok ni rang ni phaljaka Bahai tharan bisini sai taklai je phaljakku ka. Tabo sejoratei gobang phalo hnoi to saime kho tam kangke jefro saltamni bazarango aporka buni detail saimani bai taklai ni no hijab khlai saimana ka Tam rok phaljaka nang marok. Ini to romphe phalka urum phalka khamsai phalka batasa ayake yang khejur ayake kismis momdop kathi gtei tarpore narikra tai pujao je nangmani omono phaljaka ta Bo thayo tabo no khalman. mo hangke Bisramganj lenglama hati Lokorongno tam koinyo musung takla khazagiri. lukurongno koinyo musungma hangke to jotno na kaham krengkhe paliwui kahamke puja ra khlalai Pohom dodom ke palai chonglai bagai ang saklai mungtani. Takung sil mung sagari. Ani mung ke James de Broma Bisramganj lenglama hati o Jakarta ni Market. Market ta.